Lungdamna Lai Siangtho John a lian 10, a neu 31 pan 42 ciang. Tua ciangin Judah mite in amah deng dingin suang a tawm leuleu uh hi. Jesu in, "Keimah in Pa kiang pan na thupi tampi kong lak zo hi. Tuate lakah bang thu hangin suang tawh kei hong deng ding na hi uh hiam?" ci-in a dong hi. Judah mite in, "A pha na bawlna hangin kote in suang tawh nang hong deng ding ka hi kei uh hi. Ahi hangin nangmah in mihing hi lel napi-in Pasian bangin na kibawl a, Pasian le a siangtho nate na gensiat manin kote in suang tawh nang hong deng ding ka hi uh hi," ci-in a dawng uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Note thukham sungah note pasiante na hi uh hi, a kici zo hi, ci-in kigelh hi lo ahi hiam? Pasian kammal ama tungah a tung mite pasiante kici ahih leh, Lai Siangtho lah kinial thei lo ahih ciangin, Pa in sehtuamin hih leitungah a sawl keimah in Pasian Tapa ka hi hi, ka cih ciangin, note in bang hangin Pasian na gensia hi hong ci thei na hi uh hiam? Keimah in ka Pa na ka sep kei leh kei hong um kei un. Ahi hangin tua na lamdangte ka bawl leh note in kei nong um kei uh zongin, tua ka bawl na lamdangte na um un. Tua ka sep ka bawl na lamdangte hangin kei sungah Pa om a, Pa sungah zong kei ka omna thu note in na theican ding uh hi, a ci hi. Tua khit ciangin amaute in amah mat nading a hanciam kik leuleu uh hangin amaute khut pan amah a suakta hi. Nidanga John in a baptisena mun Jordan gun galah Jesu a pai kik hi. Hih lai-ah amah taam a, mi tampite ama kiangah a va pai uh hi. Amaute in, "John in na lamdang a lah ngei loh hangin John in hih mipa thu a gen khempeuh a man hi," a ci uh hi. Tua lai-ah mi tampi in Jesu a um uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.